ათაკ შარაგები. ოცხი მოროლი დუყული ისო. დუყული ისო მისთევრე შარა შუკაშა. ცისია დო უძახჩიმდა. ორღა. ამეშის მარტონ ბაკონიაო. მუშ მარწვენია? ამეშის. გაჩენდა. გაჭირება ზოგჯკომ მძღარ ქოიხუდა ქებერთავო. ანჯარენდი დო? ანჯარენდი დავამ. მუს ანჯარენდი? დემეტრიასი. კონტკიბოშ? ოლა tak მეზობეკ ბო. თოლსნაკე ვოღუდუნ პერგიეშ კოჯ ბიგა დადა. და ბაბა მე დამონითია სკადოს გაცარა და ქიმერ თეხელ და ათეიშა კანაო გოტებული იყო და ათეიშა წყარინი დგუმი. გენა онтак და მე ორღა ორღა ბარ სხვა კოჯგიე. მარა მე მურე თენარ გიჯურენ მუშენდრე თუდორ გიჯურე. ოია თაშე მოიარდო აგაშკურნასე და ათეიშა ყვანწყი შოიერგეგიონი. ადი ჯგურებ გილეშეს კიანაშ გოგას კან გოიო და კინიჯა თერასი დო კარაგადა დეო. თი მოხელე კიტა შაიჯუ ხუნშანთენა მუჯორდ. ნა მოხელე ვა ნათესე კოჩხოლორ. ტაბაკ მიჩუდეს ტაბაკ. სივაი ჩმორე ტაბაკ. მამა მიზოს იგი ჯგო ვაი. კოჩხოზე. გაბონაზერე. ნა გინაჯგო მახოლე მა. ატა ქუდოდო ჩიმდი დაგო. დაგო უმათა შათა ასე უჯინეკ მათესა. ასე კოროსხენ მოგო დაბაჩკი მოგეგნოსკი დუდოვარი. მიდა აფთიდო კოროსო. ენა დედაშ არტ ბაბაშ არტ სტეფანეში ჟუჟნაშ არტი ციციაში და ათი კოროსო და ბოლოშა ქიმემ და მუდგაქრენ გაჩერხე. კეთეს გითმიო ციკლო. კეთეს მიდო ციკლო. ვარამდე ელბოჯინიო სტეფანე. Hai, ți mama zadis, că așa națune bugom nimcicolas. Nimcin, jertgat gorunda, jertgat. Jaguan așa inim, diciu dimtrom, dobin namak. Jaguan, e guda sau dai? Eu am guda, da, să holim in for jaguan, jer jaguan. Ti droși o jueș? Ce nu mai droinde. Cum o zîri tine agau, te sughinuga sau avem un zgoiabuș. Ce vada? Var, un khor. Khorile. Muasgan, khoin sagaden dugul. Vierzina chim mudașa, prangulaș, urzen mebu dirde khas. O da eti dinaketen do. Ukul ma sunti dros. Muda zodvan chim dida, shaves. Olsi sina dvan. Sina dvan do. Agronom bunda sar kosia jokhotay midebgandi tatikva khamashwa. Jinjis zed gagogo budum ber dachqir juras. სკანდიდაშა მადლობა გირონჩია ფიქურამ ჟავეს აგეთ უკვე ხელში მორვანდი თვითონ და ასე რომ მოდვენე მე ხო ანუ მოასკანში დანხორ არა ნო თუ მოჟვეშ იმუმაშ ხოიო ინა ხოი უკაი ყურზეიდო ხოი გვაგე ზუგი მა ატე მოზა უოფროა თონკა ხოი ინაკეთიო დაგვან ო თენუო ონდო ქოპ Kopo odgavopune uye shemxi. Aha. Odgavopune. Sore jaguan como ture. Moja video. Va, abjkom. Kemo abjkom. Moja. Odran. Koonat. Koonat. Oyna oxamur jaguari korduda. Sit, dveli mudashi. Linde bagle gozie. Mush. Adacesish. Adacesi var mı? Mointeres, vaishko. Ujinsi. Ati su qilietekmu ziaoqao. Marzvan salentiso. Atavren. Sen dijaguane brano. Udidashir, etna udidashir, atna umos umoiqijere. Mudaputianebre. Etna wamagorebe. Ata prangudashu uchao kokabaia vinze yobundu kherketski moma mapshu. Xarza chicheope. Ena jaguan atare yaxutия. Yaxutия joxodes. Yaxutия va jaguanire. Yeshobu. Am kitna jaguanire. Atna xoy chicheri didashmavi. Ase mogogo mesi mudago joshobur qalo vitfutian gogodu. Ata kuopune qarta khinu mondgaran. Aha. Odo ondka kuopune do jir botli. Naduda ondka dobchi qarta khamski shotqabine da mado შორენა განმოხურშამი დაფთით. არის გამოანა თუ ხალხი ზადაგ მეზობე.
ათი ონდგა გეშუყან გუდგად გორუბოში მორწყედი ნობჯუნთინაო მურევან ოდო თენა გეუშუმნა და ენა წყარით ეუშავდა კინკინი უდგუნთახ ასე კოჩკუმ კუმაკას თუმარ ოდო მოლარ თონდგა მიწონება ამაყორე ხოსურდო მე ხედა მოლებდა კილამძიადა გეჭოფეკოჩკო უხათალიოს მორა კაკალბეკა და ენა კონკურსისას მურე ჭენაჩიდებ კოჩები ბარ ბრეხალმა არქა ათა გვათუარა დოპინანი ათავშიმი იოდო წყარინოდგონია მონდგაშ მანგირო და უშფაკ მაუ მკაღაია იგურა კომენტა სამ გიგეთებსი სამ საქმე არა დინორღანდი ჭაჭა მდგაზე მსოგო ანკალოფოვან და სემი მაისამბე რონგა იროგიღუდა სხვა ხოშ ჯირონდ გათინახო ათა ჯუენა ზიგეთენ ზეცკვისიმბე Cum am naț să mă? Bagajul muzei știu, bagajul. Mus. Jages. Jages, nu jogo rajua. Juești ca ta cum o chand jage. Mus can am o chandu. Direața surat. Surat de la finanțe. O șalas, can xelardun să mai surat gozanak, gisquicinanța, oșpeșemco. Ata jelas gumonjildo. Itkma, jages gib xodo oșmeșis dibdenk. Kibadono. Ko. Ki? Magia mulher mamuzira. Mures can osorjohon? Nada, asmetri. Ase ar momiqano shenik mari gaparsemet. Ama metri me.